Pokõi mba'e oporombyaíva, py'arasy, ate'ỹ, karuvai, takate'ỹ, ka'u, ñeko'õi ha pochy. Cinco cosas destructivas, angustia, pereza, hambre, avaricia, embriaguez, resentimiento y la ira. Pokõi avei yvypóra ñembyasy, ñemonda, tekojoavy, poriahuvereko, mba'asyguasu, yvyryrýi, tataguasu ha ñorairõguasu. Siete son también las causas de grandes aflicciones de la humanidad: el robo, la injusticia, la miseria, las pestes, el terremoto, el incendio y la guerra.